Oke lur, hari ini saya mau memindahkan telurnya hunter ya. Kita pindah ke indukan babuan. Oke, kita pindahkan. Kita ambil dulu satu persatu. Kita taruh ke cepuk yang dilapisi dengan tisu. Sebelum kita pindahkan ke betina babuan, kita tandai dulu ya lur ya. Pakai spidol kayak gini, sembarang lah. Kasih tanda.